Me onkrofobia mabo mu dia media no so ase yinya wo mu bi sei. Wan mo. Mama ya na oboni bi. Evangelist. Oboni dia. Oh dada. Na me nipa. Okita Bible preaching. Oh dada. Dia beti me nya no. Oh nya no. Entie afutu body fam free wo bibia la including your mother. Minim so mama ye mama papa. Don't listen to any bad advice from your family, from your loved ones. Emma will be in flesh social media so do. Na nkonko kasa enfenti ama me Akosua Serwaa. Emma bi nkase ye bedi wachi. They say wada wona. Sa wo. First jabone ye dey. Ne babo ne dua no tama ye wie santen ma dot ye. Ye mama nsem bia ba betudwa. Se no. Ase wo ko eye mama Akosua Serwaa. Ye hia no mon try kra. Na mo hia. Mo hia no nipa fon say ye hia no otimliga wife. Oda Roma. O da nipa fon say de obi anyame kura pa no ye ne enye no. Isi na nyame pa wo. Na nyame mpa na evangelist utimi ka kire obi maame a wawale hyeka wase oyahya woni. Enti they say we realizing na obe ebia na enya no oda wona nyema wo hu nani so no ko ka so wo ka ni nyina atulu tam so pantoma ewuo kura da ho twen no. Enti den na ama na adua sesa no obe ke. Ebia na ya boro no me kura me say ma bodua papa se wo a wonnim asem no bi a wo beka agu maame ne ho fi bia de wo kanye no kore bia no edua be nyawo nana o da bi wo mu ya makoma bi wa no weni age wo se wo wu nipa bone fo ne ntra wiase ni yodo I don't know ama yanko ye ni bi mo airport we yodo ko ni cool la okay se no wo kwa nkwase afo bi ko trake no o mo ma bo mu dua wo o pejua bo ade bone be ku bone fo mo pe pejua bo ya na me so enkodi obi hu nsekuro no ama odua mu wa wu nya na me de ba ye na se judge fo bebrebe yo madi okay we ho ebi so be fa ho awu obodua ana mo case ebe twa eto be twa da be 2027 ada na 2027 ho na ebe nya atentene ne mo munye mistake ado mo duro mo nyimi ne ehwe eduru apanyi bi magimi wo Ghana ha se adentina maame na pam mo afirifie ho ombete na maame ne betimi ayesa obeye wa anya kwa ka me bebo maame ne dua ku no because maame ne be oda bonten why oda bonten o mama ne dua ku me na me ka kiro ke mesie na kane kunu o se SuroWiase mo abatan enko foko enko bepia la puji na kura bi pushi SuroWiase I for your coffee kese mu am check TikTok ho na ensem Akosua pa eye internet won efikese mu ensem a hihya ho pa na eye da de lumba ensem ya obi ekabi the evangelist Freda Afriyie enim se o Serwaa Odo Broni side because okoma ye Odo Broni pa eye ma chesa mafus mami what you say but then the that sorry ya evangelist Freda Afriyie ekabi edema eye mame Akosua Serwaa then akoso ama ye mame ekabi ama eye mame Akosua Serwaa o say ye Odo Broni embra ne ho ase divorce bi ani omuntem fo buoni ani die mama me no fa obuoni ani die mama me no mantiase anya adwuma do ma mennemma samre ya papa ne tiase na wodo no wodo nkwala no isi ya papa na wu so odo fa kire daddy lu mamba mpenimfo no na ebeto mbre bi no you pick up a phone na what friend Kelvin your brother want to come to Germany Kelvin your sister want to come Kelvin we are coming for holidays na ya ye lumba family na mo table so na mo didi na enija ba entie afutu body fam free wo bibia la including your mother minim so maame ye maame papa. Don't listen to any bad advice from your family, from your loved ones. Emma will be in flesh social media so do. Na nkonko kasa enfenti ama me Akosua Serwaa. Emma obi nkase ye bedi wachi. Sani ya minim se mpanimfo bi di wachi do no. Sana mpanimfo bi nso di maame Akosua Serwaa achi omo do no. Sani ya nkonfo bi di wachi a omo kasa no. Sana nkofo bi nso wo maame Akosua Serwaa achi a omo nso betimi akasa. Sisi the legacy of you both husband no. Din papa amokunu beja ye no. Samba yi mi enu mo masa din papa ni ntim ho. Odo Broni wo na aya ketwa. Emma wo bi social media blogger and fa camera meto so. Emme kan bi ma entrega maame Akosua Serwaa followers.
Esi okonfu boni ya watu no yalefo o mo okonfu pa beto no yenyi na mu. Se o pese wo soro ni asase nka ma wa. Fo buo ni ani die mama me no. E mo bi ndada o. And Odo Broni, we are behind you. Odo Broni, we support you 100%. I don't know anybody. It is only you that we know. It is not about math. It is about the documents. It is about people. Yan kokot nkoswe ni pengu ho. Kokot fe nipa 100 ko gina ho. Na obi fa buku. Let people ba ko pe emfa memeto ho. Udi ni nyina ye mugu. Maami Akosua Serwaa wo hwe na onye obi a na ni brade. Eno Odo Broni wonso wani brade se wani brade a ke hold that lumba yire ka wig ni nails ne niema ode bayi ya wo ho na ndia sade obesi ate ankofo sade obi bada de lumba ho enso meni nipa mienu miansa na mo bada de lumba fie ebeye ni tima no ni ade meni o madi nkomo ene mai panimu bia wo frɛ me ndra anadwo na chese Odo Broni ede wutimi ye adwuma no aduane obi obebe bia aduane bi obekese obedi bia be ya ama no ena nyawuna na stop nipa se mo ma ho eye daddy lumba na wo se sadia ne condition etie no wo mpese nipa beba ne fie ena wo so fa lumba se wukunu wo fa ne se wo bra wo fa ne se wo papa now we are very respectful to daddy lumba wukunu no me investigation amaya no we are very good woman sana Maami Akosua Serwaa so ye very good woman mummi enu nyina no mo ye ma papa enka Maami Akosua Serwaa nko obi a ne kunu ni lumba a o manjai kan ya rigi ni ade na baby obekọ bia ne na man kwasiafo ye omu ni bekura no omu kunu mu ni di nkura no okọ pese wo mo ne ho nsabrane na obi hu se Maami Adwoa na abaye o Maami Adwoa eti aba eye team legal wife edina ekun ho no wati ase ebusa peni ba ko pe a wo team legal wife aba ho ene be chichi nkomo so suma fa bi na black power eti enko na ona afi ma na ko aba na afi ndi sunsumo enkomo nana Neba. Bibi aboko de. Bada na mada roma. Ele me yire monti na tiase. E de nyame ase. Monti menkumi. Monti menku. I don't know beku. So omo nwale ye no. Omo se me ha adwene dodo. Omo so ye controversial man. David. Obi open no kure bia. David no kure wo. Zao. Se minim sa ade we ye na be ka chem se esi. Enti ase. Sasa na omo se kana Japan ha adwene. Do ha adwene. No kwen na ho. Dia ne epe no kure ne ya na manfo mpa yasem. Yeah, because Mr. Ghana ne ntro ne doso. And them. Na black power very controversial media and so. I was like, Adentia, Obi Abeka say or no Kabeka say Dabi. Yes, me so be dey kum anam de na be ye no kure. So controversial. But me won crofobia mabo mu de media no so ase yinya wo mu bi say. Why mo? Maami na oboni bi. Evangelist. Aboni dia. Oh dada. Na minipa. Okisa Bible preaching. Oh, dada. Dia beti me nya no. Oh, nya no. They say oda wona. Sawo ho. First dia boni ye dey. Me babo ni dua no otama ye wie santen ma dot ye no. On so be fa akonfo ni bi picture be twa boy say udi Kristo achi a. Na we ho na me di gina no. Na ofa Kristo afa Kristo ye fa ho be. Nje by force ofa Kristo nti obi an fa Kristo. E free wona nkwase yakeka nko a. Se ho na obo odam no. Eduaboni mu no. Eduaboni achi. Na se obo odam. Evangelist. So we another assembly ba. O na mo odam na evangelist say no kasa. Evangelist so your ba wuti because so bi ya shawoni. Na mo odam abeka we. Say na nyame ka kire o. Na mo Yesu so no evangelist. Wa ware onu kunu na tie beka so evangelist. Na me evangelist we me beka so betima gina manim so wale o. Ana ni kwase evangelist wa. Na Yesu na budi na kire wale. Wan ware de ba say I say we na so ndore say anya. Na Roman father so nyere. Nka Roman father so nyere. Omu choice. Nti so so evangelist dia. Evangelist bia na otimi ware. Evangelist uni ani so adi hunu akwasi awia mu nyina mu ntimi nwale. Are you? Akwasi awia. Hwea. Amu ntimi nwale. So mulana de ye nko ye na evangelist dia obeda no wale. So o ka sempa no wa ware no. Na Yesu wale hwan. Yesu wan ware di. Na Yesu ye de. No nto ka sempa. This odi Yesu anamu achi Yesu anwale na akwale. Ade anu ya ometro ma me no papa buja say wachi wade. Ne sida na Bible ne say ye won ya say no sempa. Wo mo e ka kire wo na evangelist wo nka ho. Why? Paul mo ni Peter mo. And na also be preaching. Oni Bible. Nya wo mo anka wo evangelist bia no betima wale. Ohu wo chima ya waso wanya tushi oda. Ohu bi da. Na se so die. Oda wanya tushi. Na se o to sisi na se offer security.
ah o wen wo fie na de achi no so madam na you me nya tuisho se na abegyina ma no wada so wada went from me ba se evangelist na se also wa wale dia onye evangelist enti e hwe evangelist na asamoa ana obetima wale ono ware ontimi wale so no wale Yesu wow so on the kwan so no ana kwan so na mo ntra so be wale evangelist dia no wale was evangelist so ya can sempasa na be no de na makunu una time unya time te e bakura okay wo ko kanya mi asama oba yale oba ko kanya mi asama na ba ko hwe oba adibo wona muntimi ma mo fa ntomo ho so yeah mi so mo mbe mo bo nana yen share evangelist Freda Afriyie munye evangelist in free so o say e kanidin wa wale won kan evangelist ntimi wale ye mami Edin Sembi aba betudwa say no ase wo ko mami Akosua Serwaa yen no mo try kra ale na mo hia no ni pa fon say yen no tim legal wife madaroma o da ni pa fon say de obi anyame kra pa no ye yen no isi da nyame apa wo na nyame mpa na evangelist utimi ka kire obi mami a wawale hyeka wase oyahya woni enti they say we realizing na obe ebia na enya no oda wona nyema wo hu nani so no ko kase wo ka ni nyina a through time so pantoma ewuo kura da ho twen me na me ka kire Freda Afriyie da bi mo me yara gwen se wasa kire na owu abaka se nyame na afre no ewuo de nanim na obeku na enyame na beku ni boni na beku bonefo wotia ware ase utimi ka se lumba no maame ne da ai o si da di lumba ndo maame and some of kind of video no so no enye easy o enne o be ka se maame ni divorce o divorce onye wale ni enta na yen hwe beginning o ye in support of Odo Broni na yen hwe this time around o be ka bia ma ye maame Akosua Serwaa enti den na ama na adua sesa sese o be ka bia na ya boro no me kura me se ma bodua papa se wa wunnim asem no bia wo be ka agu maame ne ho fi bia de wo ka nye no kore bia no edua be nyawo ti se ono ne dua nya ne ntem a won hyase na wo muru nso ne ntem ne nani aye kokko ewuo no be wu ansa na me makoma to me yem nana o da bi wonwu ya makoma obi wa no wani age an ye wo se wo wu nipa bonefo ne ntra wiase enti nyame nipa ben na obi o ye evangelist me ne betima din samfo sei na nyame kire wo me ka se evangelist woni ani suade hunu mo se mo wani suade hunu ti so wani suade hunu kan yankopon kan kire ne se da bi maame na o ye ware ni die na hu ya fe o be ka se maame no ni divorce na munya agimi no na ade bia wa hyese bia wa wieye na ntro na mu twa na mu betwa ntro na ebedu ba be no twa entwa se ye nema mienu pe question mienu pe na de kokot ken fa sam tintin bia na mabeda ne no ye pe se ye de kokot biem se api na ye no se api court on hwe se tamu anda de lumba no ote ase na woni maame Akosua Serwaa divorce wo ho na divorce ni ho eno ne ye de kokot okay eno so asem mienu pe eno pe enya asem tintin bia na ajapade ya binya ajapade ho asem ye yira ana afi ye ka ajapade ho asem se mu Ghana for se ye nya yire ye certificate kura anya original enti ye pese ye hunu se ye wo divorce ana ye ni divorce ana mo case ebe twa eto be twa da be 2027 ada na 2027 ho ne ye benya atentene ne ana mo be ko ache oh ye be ko ache don't give it up David yenyam anya maame Akosua Serwaa nko anti na me ye ni abre na why e ya ade a Ghana for ma wo sa hawnim obi ne kunu betima tena abre akukuruhwe ase asase na edene afi ebeye de no ne enya suko no ma bi o mabobɔ wura ma awale nim ase no David omu nyina so mbafo made o mbafo made on se bia to ya sapon ne na yire maame be sun ye na menim se lumba ne ya sapon mu kam ne Ghana fo ye nyatwa maame Akosua Serwaa nkasa no mo se en na wankasa ana woni se se die na ne wanka hwe wakana no atum de wakasa yeso mo ye dedai ya sapon yiri se maame anko social media kura na so wanko antena na ko bi nim no ene nyina de obi abeka se ya sapon yiri eso tiwa de obi anim se tiwa ani maame ne se da bi tiwa agimi kunu minya kwan kura nkohwe mi kunu ya sapon ntima mie na no anga se meja mehire ba wu ye won se enya kwabenane a obegina wo se wo yeso ye sofo na maame ne po ka se omunja ayo that time no maame tiwa mpo be ka se ready for the crazy oni ya sapon ready for the crazy o no na de o da tiwa de nyame mfa nche no
Yeah, so what ono so ayede. Na obi a onu kunu obi kunu father mfo. O se nya ne hwe ni papa no. Nya me woni video a wo se papa no empe no. Nti hwa no pe no. Ono na yire no mpe no pe wo. Ana nya me fa ne crazy. Nya me drika be sie we. Na wo ti omo nyon pa like nyuma I was seeing the bone. Ya sapon. Ono na lumba na tiwa. Omagu Ghana omagu yanim ase papa. Omagu yanim ase yankasa. Lumba de emfa ne se na high life. Say omo se no ne asoro nyum na we wi ase nyum. To ono de nko wo wi ase. Na mo amoto asoro nyum nti boni se na hihye mo ho. Nza na ujiri se na mo twempena na hihye. Empra twen ko so ne yire na nkasa nim to se ne mpra no. Me me bedi adanse se nya ne mpra. Ma me no nkasa ya sapon yire ne se tiwa agi ni kunu. But na yen show tama na for your support ya weda sorry fie we mami ti wana na eti ne ho on se mami ni pa bono for on se mami ni pa bono for ana ne ni pa bono ya sapon na ne ma say oni ma ya sapon 4 yeah se tiwa ya sapon yire ne mpo ne mfi na ya sapon ma ne ntimi nhwe no wa sorry fie na tiwa na tiwa mum ne kohwe na sorry fie na de na ne we na anko mami ne ko ya o se ya media mu ni su bia na me de nkyere ma bodua o ana wo pejabo ade obi a maami abetena ante na esu se gi kura na ne kunu nda no one na ehwe ne gi omuyi ni firi okwa asoro fie ra ti wa se sofo na wo hwe na se manipa ma ho enso ti wa we nipa se me fa na se wa wale na me no be twa interview see the first time I twa interview ni na se wo kunu hwe interview no so se ompeni se be twa interview bi ma chinchina wo be twa obi kunu ya de enam ono obi yire nam na ne yire se wo mpe de wo ya ade na wo nyai wasi wo mpe nante ya woni ni kunu nam ya wale nyankopon so se ade ya wode nipa da sani nyankopon aka mo nipa da sani 20 ma mi si ja ni kunu ma no wo se ni kunu na mpe no na wo no pe wana enti nana in the first place then na wo se na aka ma me ne ye oso atwe ne ho ya sapon minimum mo me no makobo ayi ase da e wo wasa kurupon kurubi wo e fro hanka ase ohene ebusu panyin ni ohema ni frim ene yekoye ye yasapon ne bebo ye enti sa tam no achebe 4 years asese na se yasapon mo to nwumra ne yire no gina yasapon sanifa so eduru baabi na yasapon yire na firi ni sanifa so matiwa ne gina papa ne sanifa so edientia na chese bibi ikoso na de ne be koso ama obema waware oye obema waware de oyo be ya ma obi aye kama na obefa oyire chi mema ni bi wo akono ka ho akono say like oyire say oyire obi bia bi so how come to be sure ba wo akono ani e won krofo bi so wo ho a wo se se bia nka wo mfa nse wadamfo ena me ware no wo pe me agi mafiri wadamfo no nsem nti na wa hyase e keka nsem fo wadamfo no wo kire me ni wadamfo no ne ho mema eto nyum wie kura me si wo si soso ni mu pedi hu ye punya be ma na adwene wo fom a wa giadi o so be ma that moment o so we ni to fom yeah na hu ni se da bi me yira damfo yi o mpa me yiri so be ma na adwene mu wo hade o ba giadi akọ maami bu se ati wa se o man nan obi anko ne papa mi kunu na aso a o ma akogu aburu kire wentima me yia no obi sase na ukunu ne mawe wentima me yia no obi aso hu ukunu nda nti nkora ne ho ama ya sapon so masam ha entu se of your sapon mane mamiti wa manana na se mamiti wa de ma ye fense ya sapon yiri bebu sase ne ma no wawo anipa nan na wawo obi anko ne papa enti ni kunu a wone ne wo ye wo yi ye hu ne kunu wentima me yia no maami se ori ni kunu nya awale na woje de owui dia afa dia mo se waja awale Ghana enti na yehwe sunsumo se se ofa ya sapon maami tiwa se de no mo sitie wasase su se se anyame ato nsade afra o mi on koda Abraham kukum kama Abraham be Abraham glo tu kwan o Abraham be wo de mpra twen kwa asamado wo wu awie na to ha bu aye bu wo mo no wo de ntide kwa asamado omo nkoto aso ho obi ekwa na busuam o hwe obi ekwa na busuam why awa asamado asamado yo man o obi o ba bi ote
to ya asona ni awu asona fo ne ba be hia wo ti se tiwa wa ayukuni ayukofo ne ekohia no asona fo fi ayukofo ngo right nza sama ndo aware fo entimi nkohia wo ukohia ma na say enwale enua bo bezu ka dem se wo ware a wo ne ukunu wa mo nyina mo kohia wo ko to aso ni ba kro wu akwa ba ye ne ye wu akwa ba ka kire wa o ka kire se ukohia so ukohia we o ya reincarnated akwa ba how many times me 4 times ni me twa 5 times answer na masa akwa ba me nwie first one now ye dey me e was asase so am ye kromfo rof kromfo ai second one now ye dey am ye tutubotom ni third one now ye dey na ma asem ya and the fourth one and the fourth one am ye kromfo and the fourth one ye we djuma nkasa na say na me hwede wi asete nti obu ko bebe obesa ye dey and ye wan hwe ama be police ni because one be gigiska obe sofo de me nyewu ade sofo de we sofo a on ti me ngwa sa asi so on ti me dey on ti me ngo o sofo bebe awo aga na ye sofo a e ka sofo ni mini e den me be na bejuma da e ka sofo ni mini e weda obi o ka de ebom na sofo be no so wesimi sesi wo sika kura waje obetuma solve problem nana me dem ti me solve problem ti me sofo we are controversial you controversial say me fan say wonam sisi e na nkrofo mi ni okofon ho now so ade na esi so me phone we esi me phone so do phone na ma wo na solve problem na ko wo do phone ase obotum so ye sofo nya wo dia ma mi ja sofo ni Ghana Hawaii ye ni sofo ha za obi ntimi solve problem no enti wo ko bebe also be dey police ni be police ni so da be ade bia me yede mu nkwan be dey just can say am be I am nkwan muzu enti na police for just ka won complaining da be tuma ba be jate kantin ha mukra okay and then back to evangelist Freda Afriyie tell me o say like omo hanti no da ye muti na man ba out be kasa na onye odo be enye ba be kan kura nyina ni o won se mo so ka pa na me na wagu ne ho fini o nyame betua ne ka na no so betua ne ka enti who ni say ye mama Akosua Serwaa se case bibia ye settle no come back to na brochura oko mama Akosua Serwaa ko oko da be oko na say dey boy ye ni yodo I don't know am ya nko ye ni bi mo airport we no dey oko ni kula obesa ba okay se no okwa nkwase afo bi ko trake no omo so ma bo mu dua o pedwa bo ade boni be kun boni fo mo pe pedwa bo ya na mi so enkwadi obi hu nsekuro no ama odua mu wawu nya na me de ba ye dia sempa ni bible mu so pa dia sempa o kon tenten nya me si nkodi obi nsekuro no ama odua mu wawu du kodi obi hu nsekuro sa ye dey na omo so ade na obo mu dua ebe na ya attack bi keke na call so a da bi nya attack asem na aba na se nya personal issue obi awale sem ene ye nyina ye tafre ho de dey ntina so tim de cost ba bia wo kwese wo koduru se because of yen track ma men what he play mu nyina aba Dabi ni baba no for ne ntina wiase to da ma wo me see obi a obetete ma me ne bi ewuo na ne kunu na wu na da onka bi hwe ma me no ayi obi dai anu ya na ya me yawo se ma me nkasa enti yemfa ne se ma me ne nipa bonefo obegya ne ma se omomra Odo Broni ho na ka me be ba so ma me free gya ne ma omomba Odo Broni ho kra no ne nkora ne susua enti ma me ne de na waye na be oba o ne kunu si dan oba no de dan krofo akache Dabi na wi abeka se ye nka mom Odo be ho asem na Freda Afriyie ebuo ni die mama ebuo be ho asem no woka me di ka abeka kire ne se Odo Broni bu ade a kamera maame na amba na ko so kuna na wonye tribute nkwase tribute bi a mo twede ko kan ne ho maame ni di kwa mo bo ho afa na mo po obuo me ka kire Odo Broni se he ye keka mafunu na kama dampan iwiase ye kanfo obi afro so ye kanfo achacha ye dia beti ahwe so obi ye yie ne ko akawo why the evangelist hwe na Odo Broni etietie nkofo bia anonse ma me ono ankasa evangelist na ankasa na Odo Broni atie ne papa because daddy lumba ano ne da na me ne ye hyawoni a no oginam nti de Odo Broni ye ne bia ye ndi afedi asem bia oba bia so ye hyawoni o so oba bia hyawoni ni tutu ni oba on do bleki ne version na tena bepem sa abiri ono na enye tutu ni
Obi wa kro no obi ni e fa ye no ne na gi akofa foforo. Enye tu. And we tu ni akaboni be ni wom. Freda Afriyie so kunu kura wu am akofa foforo na enti ofi se o pese o kire se o ba wiase papa yi nko ha. Wa bo bri mu a uyi ade bagu obi ma me hu ani ma se ma me na e ya hye woni dadi lumba no da ono do wo. Obi a wale sem e wasem be. Ya bodu ya dia o be ye o ho se so da bofo. Ma Yesu nane ma wo. Right. Nti Duabo amaboni wo de yi kan ho yi bi wadaroma obetimi akoba bi amamo adane amano me bodua no ma boss e wa bakwa akodan o fa ekiro konfo kro bedan kro bosum ni nkun bi o si hu nokre die na ma me ne dia ye no dia de na ma me ne dia ye no da be na Odo Broni ja ne ba so won ko ma me ne hoda da be na ma me ne kra fra blochire ba Odo Broni ka se enkola mpanyifo mon konko je mo ma me bag e bi asida so ma me itimi ja ne ma ne ba e be som wo Odo Broni because of that lumbant mama ne bone be no aye ase mama ne ho ye de ne ye nkai duma magana fo ma na nkrofo bi di o mani wo ma walem enti na matimi legal wife fo na ni abere no nyese mama na mo bi sika wo ye pese ye twa sa ne ma no so e koso hwe woni nkrofo a o ma wu abodam a ebi kura nya stroke because of obi di kuna be na akwala so kanu bi abawura ana nkwa ne bisu ya nkwa abone o ma me mo so ye nipa fon why o ma me mo ye nipa fon to Odo Broni time o hwe ne mfe any picture na o lumba gina hoyi se lumba yare da kokora wo betima muni no akwala keto ye dia to so wa hwe yale ni 17 years wani age na ye adwuma o mo kire na we midwife fura betima hwe obi 17 years ene won kwa blochire nko hwe yalefo ni bi o no benya sika why ti sele lumba to etwa loto kesu ma enti nkane ma me mo abusuafo be pie na malumba aden ana ye hu aye ma me Akosua Serwaa emma no emiensa no be kan sem bi se omo no ma me ni asem omo no ma me eti asumje because omo tete nsem wa bonten like said omo ba papa yie no ama for ya da na ma me ne ja ne ma ne ba eye Odo Broni chain like nsem bebre ya da na ma me ne yesa eni se kwa no so tete bebre na no mse da bi ene ma me e wa asumdwem boni bia ne ye maame ntem enti no ye nhwe oba time wan ba wuku na yie o ma aba o co wife ana o ma e won nchen o ye dwane ma wo no mo ti say like you won say oba bia na betimi allow sa de ne say mo kom me kra honom na mo ne nkoye ba ko e sa kwa maame ne ni papa ana mo obi ntina se nka se maame na ma yie oba yie oba yie ye de lumba yie no mana Akosua Serwaa oba yie oba yie tambe say yie ne de 1 week na maame ne be die na no ane yie no David the year was stadium no na stadium last December no stadium ne se nya ho no mo yie ya wada so ma anya yie wada se toy no mo de koto ayi ne no ye no so be de dase why and then no da na the lumba body po charge ko for so lazy na lazy we to okra wu e be de da ka be pene ka wonti wani the whole odine de harmony na say ebony harmony ala mo busu ne harmony fo na ayi fo ana mo ya ngona fo de manu yi sebo mo ya de fo me ensa eni ensa ne na o ye nti kire mi nyina yi me ya ewe me ya achem me ya bono nti se ne de defunu lazy to me hu ne de pese abom ne de photo attach no me hu pexo pese wom za ya pe photo de be hwetimi hu na achia inana uni ewu ye mo hu bi o mo de kwan pa so de da oya uni ne de harmony ba kono so ye de ebony se ne nyina money on de so bi enwu ye ka waka glass kama yeah ti charge ko jofo so ne timi kire se wo ye fa lazy wi nkata no ara ho sem de bi esigano enti mo ye na beba so ebe ye enzana wo ne se eye mami Akosua Serwaa Odo Broni omoma no asumje beba omuntem se de ye evangelist Freda Afriyie e pasumje de ama omu enkwala no asumje beba o ye ntem a gese ya die ni gese ya die ni nkwala de hia Odo Broni mba nim no kwa na me ka de number na atina for 70 years omo awon krai ye be die ni ase mo medical card o yeah masida se o se die ni bad ya asumje beba pepepe yo baba
Ada wonu sen kwa ne bi nya daddy mana. Odo Broni na akire se nkola ne bi nye maame ne emma. So ka se. When you force say you di kan esua de odi akire nante. Ti panyine na go ne ho ama wa wo akola no pese o kire se wani ate. Di maame woni ne mampo o group picture. Maame ne ba 1 week yo. Odo Broni ja ne ba ma ne ko fam maame ne kokumpo. Enso wutimi kan maame ne mom emma boginem una ya age nkwa. Ono ba ta na ntima tete ne ma. Wo suko no ma wo ya maame betima wo. Una betima tete ne ma. Enti na beka se ade Odo Broni ayo nya sumdwe da no awu. Enti beka se Odo Broni de wo ye ya na se de wa ye no. Eya ho ya bi anaye o enya ho ya eya anibere ai anibere penifo so do ho chese wotwe a otafre wa no wa kire se wono soso ya ware no woni na wo amesome na wo mekura me ne ma doso che wo ma na ewie ni sei na onya abotre na ye wie ye divorce no ye wie a afi ne ye be ko boot for japade na ma obi metna se nkan kwase asem se Odo Broni manya baabi na lumba si 8 bedrooms e de amane ma no why mo munye mistake na do mo duro mo nyimi ne ehwe eduru apanyi bi magimi wo Ghana ha se adentina maame na pam mo afirifie ho ombete na maame ne betimi ayesa obeye wanye kwa ka me bebo maame ne dua kuno because maame ne ba oda bonten why oba oda bonten obo maame ne dua kuno me na me ka kiro ke me sie na ka ne kuno o de wonye mistake na bibia medi ni nsem wo no ehumọ bro wo ye we de enya humọ bro ana nkra ne tutu 20 wo se oji wo mo manana nkra tutu na ne maame ewu Odo Broni se na maame tiase Odo Broni na nkasa tiase enti Odo Broni maame Akosua Serwaa wa na bedi kan ewu se ko nyini mu a se maame Akosua Serwaa be wedi Odo Broni enti den tina wo se maame Akosua Serwaa na hwe Odo Broni ma mo ga se ejimi kakra wo na want to na obodwe ade ene be mo hu se no kra ye o man kofo asuro wo me na me usuro me fa ho ada se wadwum so be wa me ana ha e se wadwum so be wa me da bi ana me ware o da bi nana misuro di no kra udi no kra be bo a o bye ayo for na black for one sem o kra ne kana man ene o kra kwatana awanti no bu se o kra kana man se ja ko ba ne ebo mi di so di mpa na ujaye no ene ye ebo ne ebo akwa na ma ba si apepe wa no bi se ebo di ye ko pe na ma na na ye hu no ye musa wa odi ade ebo odi ade ebo ono no se ebo ni di to se di ebo di so wo so ni se du tam nam ye ba ko ye aduane wo so akọwe sadate asebo efikese mu on sem go nana ho de ho nya efikese mu ye ho ye black market ayo efikese mu ye manhia ayo the black market ho de bibia bi wo ho nsem go ho bibia bi wo open passport passport ba nya bi let's say evangelist Papa Shi way Papa Shi Papa Shi wa Ghana ba ncho be kwa buchi okay okoye mama Akosua Serwaa okay na said the oba ye is na manfo ka na Papa Shi obi nya Papa Shi da be na kwose na Papa Shi de wo pere kakra sawo on said the na madwa Papa Shi ne se oba kunafo ya na matabata ne sa na said the boy ne se mra maame na me yekuna no oyi ne kawa ne wo horo no nyina ma asuo nti ma wo ye free ene sa Papa Shi be ma ne ma ase ko se na oba se fokuna nko begu anim ase santia mamre ntesa wow on says ye kase oba kunafo a anasa be ma kunafo me ma ne wo ne ho oba kunafo ma ne wo se wo ne ho oba betimi ye ma hye no oba se ne ho because kuna ne ensem bebre nti oba kunafo kura ye ntia ne ensem e ba se fia ba no Papa Shi ma mi kura pese odon sato ne kom na osusu ade nyina tene me sa no no o sa no me sa no se man sana na me yam hyehyeme oba so agema me ne film nsem ba bi kwa mbufu ye kura so ne no kwada ho twa picture bi sie no Papa Shi de man sana nkasa bi masie no ujema ya kuma yale sa wabodam ada o sa no ne be ma na ye dey e ba sa ma ne be ma ne nsore asa kama opema yi ni hwe ma ba bo so di akire sa odime nya hwe wasa kama timi di ni wura chiku abeso ensana to kro no mbi ni sa da Papa Shi be na sana o sa Papa Shi na sunsu mo sa na sa physical ma chi na yi ni hwe ma ba hwe rade ya we mani abre o se mi nya na wale until when ko si da be mi nya yo enje na o ma Papa Shi so ade la wo le betete entem chatete no se ukunu wu a abusua hia na yabusa se
obarumba warina na asem bejana wale yeso ye nyana wale te se me yede bia mbona ko homo sa me hwe me yede papa na enkura na me ma no me hwe omo Odo Broni den de busa panyi be hwe omo zapani to back so no ni Odo Broni na wo o fa mo kan wo se mo nyada di ma ono Odo Broni na Odo Broni na wo ya sebo Odo Broni me no bia timi nyawo he apolice break ha hia ono Odo Broni na wo boy a nice girl so Odo Broni yeah o ne ho afa na dwene na ho afa na anyepe nti won se na abaya fefefe kama be me be hu an kombe do no nti no me blame ne too much so ho afa me ma be so pe to bia na be jan ho ma na da bi nti ade no Odo Broni do ngo jan ho mo bia ara on pe na se man e be na da di but se tatuma hu lumba no na te se me na se me mo wiri an Odo Broni be pe me that be anya de sa so e wa de bi wa so hu za de bi a wo ye no de how be ba so and say papa no kra twa ntro ka kire wo say woni ne yire gya ya emra maame no e ba ye na papa na wu maame no ba wo ti ase se oda so ye yire ya ware ne nkrate yeah de na se we obi an ko betwe ne ho on twe ne ho mpo o ma misrewo papa no ke mi nu nyina ntro hwe nkwala yi de si bi afache nyina ye nkan bom hwe din a waje wabo papa din hu saa ban a bepem saa bire ma fum enso yen kamom yenye yi wia de asotwe bia de bema me bia magi ejapade no se wa ma me mpo a wo de fa me ma no etiwe me nuru ba bia menye obi amana so me wo de fa me ma no wa nyewe wo ne betwe ejapade na 70 years na wo kan na silumba yale e de adwuma no ye for 17 years e wo timi ne wo nson ma ba hu ye ma se kan ho asika na o de be ho ya semo oni akokora ekowo tete se abre oni ejapade ne yire panyini wo ho papa shi se ta mo ko abro tiri ni isle go fie na tu ga on papa kokwe ne o jagimi ya wojimi isle go fie ya wani abere Odo Broni ene DFM yi papa shi se wo ho ena omo sende ni sika mama me Akosua Serwaa so sende ni sika omo de koto asase akokire nipa koro moto asase wo ne ho mpo Nyankopon da woro mo da so te ase evidence be bi na wo pe aka date ya omo de to asase ni nyina sata mo kra ne awo no ntine no obi abere yemfa ma wo ti we ya me ka se ojo obeje ne simple o waji ana oje ne simple so mo fi se fie ni omo de ade ntene lumba wuye no mo twe ne ma firifie ho enye lumba lawyers ena ye Odo Broni lawyers enti ade no won kan will ye awie ye buka abusu panyini won kan na will ana will ni ho no mo death certificate o betu na kan will so se wo e wo me ho so mo ye me ma no mo obi mo fa me kire mo de mo ntemo keto abi calling si gbe nenu mi se o be concert wo death certificate che se lumba wu se mo se lumba wu ye no se ye mfa lazy nkata nanim e will no ye ye na mo de kan ye court be nipa wu apart from high court so ye will so anya will o de na no kan se mi kura high court ne betima ma copy se fa ko gina so ye copy o mo de ko gina so ye we am ga se ejimi ho ka cho sa se be da bi fi nyansa e ye aduma mimi nim nyansa mi yiri nim nyansa ye be kire mo se intana yen hwe e evangelist nsem o de abetu dwai wo ka se e da ye bone na wo sonsom ne ade ama ne be ka ne num nsem o ebe gina ono kwa so ana se be ko tim Odo Broni fo na omo ka se ti ye ma me Akosua Serwaa ni nyina so ye mu se ho se anyambra nsem o mo ye ma me na yo mo de je na ma me na ka se ma me ni ma Odo Broni wonye kunu ne bia nka 1 week nko bepam wo fere yie na se ana nko betima ma ne ma na bo enko ba bia lumba nua ba akora boda e wo fie ho anko ba bia so ta se emla na woni lumba tie na wo ka asem bone fa na yire ho kora na odi agoro timi pam firi fie ho enti nyen na wawuo na obeye ho se lumba e di bibia hye wo nsa enye no kre bi on pese pie bebe pie right no munim so mbetimi nkontompo akata no kre so ana
o da bia o mre mani po oh nana mutiasi oh bibia be pie because 1 week na said the mama Akosua Serwaa baye ono Odo Broni city na odo wo montemo na all of a sudden natural say bibia askasa say adwene na anya adwuma ni padua ne bre maami baye buja panyini wo de nsa mienu kwase ne se ni kunawu waba 1 week owie na okoma letter say wono kura wate say wagya wale na maami si bo minya wale me wale wo court tini e memfa me nkrata nko court nko we say me divorce na me divorce yenya judge so ono so gina o ka say nkrata na nya no kure na menya Ghana lumba wu ye nkam nim say agimi fo wo Ghana sa asama me won asemo me de beto wani mu enya wo judge na wo kire obi oye kuna wo kuna de ema na omo wo fie no omo na kire oba oye kuna wo de ne say wo ba hu say ma me wo divorce na wo ni divorce wo say certificate ni nya original enti Odo Broni so timi ekuna bi as a judge a ojaji fo kuna ti se kuna ya odade a ukunu be wu no aye kuna se bia kuna no pe asema ma me ne ba nya kuna ho asem no de ba yo wo se hwese me wo divorce ana me ni divorce ena mo se nkrata na kuna no enya original ena nso ko ye no wo kwa kwa original wonya nwie ye enso so mo so masie ya yie ti ma me no ma ye de ho na se na yie se eye de tie se obi anse na yie ko so be mpoma e de koy say police for anya investigation na omonye enhu kwan lumba fa so wuye report kra ba bonten say o ma hwase ye hu de ekosi ye so yesi efunu na wi a wo say ni bana ma yi eye be hu asem no moka na eye bi de ye nya ye wo krata e kire say musumo police for motimo hwehwe kwan fa so anipa ni wuye mo fa report bi ama bonten say bi ye wie we ne kun na we ne kun no enti hwehwe mu na wo ye ne funu no we Ase mo Ghana. O Ghana pa di lumba mpo na matima ni se na yen. Ena se yawu. Na unya baba da be. Akosua Bempoma yeah, mami. Oh, encho baba. The running shift too. We kwa na we aba. We kwa na we aba. Ba Bempoma de medanase. Edo a wa kira mama me Akosua Serwaa. Na mpa ya mebo nyina ne sese bibia ye mama me Akosua Serwaa mo nane na chi e ma Bempoma na waya adwuma on se krata bi pia bonten na mo se ma me ni ko yi amfa ama no o ka krata ko na krata be enya ayi a e kan se mbo divorce papers and divorce on se o mo se o ko yi krata bi ya amfa Akosua Bempoma Akosua Serwaa oba yi aso mo se o ko yi krata bi amfa ama no pa me titi sa we o mo se ah o so mo enfi no enya no kro and another information for you. Huh? If we know about some so more fee. And you no file sakrata no. And you no file. Eh mama Akosua Bempoma na file krata. Because one death certificate mama Akosua Serwaa edin ni so. Mama Akosua Bempoma na edin wo death certificate ni so. Okay. Because mama Akosua Serwaa ye yire. And Bempoma ye nua. Tis obi wu a wode na chigya ne nua. Onfa na chinya ne yire. Ghana baby da jimi o minim se school na omko ne sa na omagya fie nyansa no ho lumba ntimi nwu mfa na chi nyama me Akosua Serwaa da wo enye possible okay na emomro begina aware part ti se ni kunu na ewu Bempoma onye kuna na enso no so na ate ba Akosua Serwaa be ye kuna idu nsi na tutu enti no nyama me Akosua Serwaa ana eko hia sa krata no amoka no ana se eko ya pam no ya fam debi eye maami Akosua Bempoma ana ye sa krata no enti wo wie na ne time aso a woko ana o se maami Akosua Serwaa ba onkoje nto ho ma no because copy ni bi woni ho Ghana ndi be ana ya information o mo nti ni ye no what about ejimi Odo Broni untimi nkwaje ena Odo Broni untimi nkwaje death certificate maami Akosua Serwaa untimi nkwaje death certificate maami mkyere wade bi amila lumba wuye no ena abusua panyi to park wode abrante bi din ekoye death certificate okay enti mila wode koye death certificate no ti maami Akosua Bempoma baaye no ena wokọ ho se okọ akohwe nipa a idini wo so to okọ ya omkoyi edini ni ma no se nipa we dia minnim no edini kura menti e wa abusua ni mu da enti sanete dia
on say obi ahia na de number hye so and omo frɛ no say omra omo frɛ na say oba omba kire nto omma oh so ya nchew so ye busuani minimu timpese me hu oh wa no afrɛ busuapanya na frɛ o ba bi death certificate no brempoma no monkyere ntum na panyine say obi ani nu ewu ni yankyere ntum da bi ya kyere ntum enye ye ho na death certificate no mu yi mako 5 omo stamp ye mu ye no mu seal ye original no mo se je abufusam do so ye be ma homla ha bi wow ne se san din no ne de ma me Akosua brempoma edin share so samom na koye onu na edin ni nua ade yeah onu na edin ni nua ade wo busuapanya ntimi fa odin nye do odi ade ade no mo ye ni wi mo ntimi ante do odi lumba ade wan na ewu a ya nkyere do odi na ade enti se obi nim nyansa ma omfa na dwene tra ene na dwene keto na te sa no ma anum no emetna se nka se ma me Akosua Serwaa kwa akoyi pipa ne ya me na ma me no ye busuani ni kunu na ewu onye busuani death certificate ni bakura ntime nye eye busuya na eje ebusuafo ne betimi dia akose omode hye na ewu ma me Akosua brempoma ntime fa death certificate nkose ebusuya na ewu na emom no omo gina mu foni nnua omo ne betimi dia akogya ama akokire se ma me oni ni kunu wale ye no be ma na ewu ebusuya na koye death certificate no eni enti jimi kike we mkanyansa be ne wu enti yene ya nko suku krebe we nyansa ketwa we ndimu hu obi bi ewuda ho ne di ade ne yere ana abusuani enti ma me Akosua Serwaa lumba enti ma me Akosua Serwaa ni ade esi wai so ne rontimi but what di ade enti leta be buku be no koyi ma fa ma na mo kan wasem de ni ana se ye nim ti afa na wa kyerem oh jimi o munsu nyansa e dia ma ye na munsu nyansa ade a woni mi fa ma bonten ye kura ye nim no mi ka kyerem se death certificate e wo me ho se abusuapanyi so obi on fa ma bonten besin ne ti de bia mu se abusuapanyi de na ewu obi bia nwu brempoma na de ewu wa hwede na nua wo se ade ntino so peso hu ne ko ne nua na keke obi mo ya mo ajo so be form nuanom ketwa ne bia ko Germany ho so e be possible omo edie na efa form papa de na se no mo ho kwan ho kwa so betima fa ne nua on se me ka kire Odo Broni se German card na edi adanse se lumba be bi obe wona asase wesu bia ye German ni no wo Odo Broni wonni bi because wonye ware ni na mo ma me Akosua Serwaa na wo sa krata no obetima kire se we ye mi kunuma opo be die ne opo wonye die ne obetima be fa nkwara na ko oh okay ti so wase Odo Broni abusuafo nyina akura odo mbekọ se lumba ma no die ne because okura krata edi adanse se wonu betima confirm se we ye mi kunuba emfo ho ne die ne ma tufu aka kire wo se German ho no bia wonko hoda na wokọ ekura bia wokọ for holidays ana wokọ bo show keke onye citizen wo ho na se ko Odo Broni nim nyansa enka lumba insurance e wabro chire no in favor 18 years if favor nkwala tinkan nkwala no mom ne be favor o ma akopum so be ko school ho wi school ho ai bibia na me ne probet maka se ni kunu ni ni akwala bia onuru 18 years onuru oni bi wo ho to betima je se lumba insurance wo beje ama ne ma ne se da bi ni mamba ne de o mu nyina wo obi aye adwuma enti wo se ekle ketua bi ani ho ti wo mo ne bebusa ne se en ketua bi ani ho ma me so ketua bi ani ho to ye mi kunu ketua wa nkemeka enti na wo so na ko jama ya se ye won ketua ho card be na ade ko ye tufu se o we the chance pa mo adwene mu na ho yeah be ma no kura mo pere ho no okọ didi ene udi nkrofo achi ejapade ye de na papa ba obra nka be pere obi ejapade bo se Yesu kan ni akristo fo quotation bi ho bebre jimi ajimi on to mo kan se Yesu so ko sisi be bia mo anya no kro so ko sisi be pa ma o ko se be bia ba ye anya no kro na dey Yesu se tena bia pi wo na jafie ka anya saa me kwa ko sisi be bia ma mo enso akristo fo no mo adwena da no oh Yesu so ko sisi be bia ma ye na Yesu ba sa sisi go to foundation but mo go to foundation wo so so bia ka kire o se oh if papa si fie bebre ka anya saa de anka me ya adwuma si dan
na so aka che tena bia pii o maja fie sa anye saa kama kwa kwesiesie baabi amamwa moti yam so kwesiesie baabi o se lumba bo nyum bi Broni e me wa o na ma wa o se ma wa o mu so ma wa o no nya wa wa mo se Broni e ma wale wo o se me wa o ni bani wi aso wa wa me nti onye me ire se onye me kunsu a oh Christopher that said no Odo Broni ye pay lumba si Broni e me wa o na nka ma do o wi aso wa me ado me tena bia pii o maja fie nya san kama ko siesie baabi aso o ko siesie baabi am kadada den konko o mai Yesu ga so ko siesie almost 2000 years o beba da benda na yen fancy say na yen show for your support dey yen try to why dey na o ka say for your support so sem beba ba yen ba say we enye ti say that dey so and then lu ba na konka baabi a o na Ghana ha no ho na ewu atrede se lumba 2027 and class ye hwe na say 2027 na nsi ya 2028 ye besa dia wom na mama ni nsi pa ho ya ebinya kwa mama ni nsi this year ya this year nsi atentene ne ma ya nsi na se judge fo bebrebe yi omadi o case we ho ebi so be fa ho awu obodua na de chiro obodua da na opedua bossa enyo ada na nipa mpe no kresa and then say nipa mpe no kre nipa mpe no kre but duabo de wuku obi de say ye me nku o na o ye ndey ai we ye judge ma me de krata aba say hwemu say me wo divorce ana me ni divorce me amanko school kura eno ane say me hu custody a wasesa kan people nyina agu ka mu say okoche kese ka we wo people na ni people na adwuma no ye wo chances number ye bo na bibia yi aba enti wo ye adwuma wo court wo ye judge enti wuntimi ni number abetima frɛ wo jaman abo ahunu sɛ maame no wo divorce or na wo ni divorce na be ye atrokan we wi a uwi a wo sɛ ye mo nhyira wo so wa ya de nyame nhyira no nto nkwanem no ntere wo hye ma wasefo nyina sɛ de wa anya ama nyame no wa anya ama no wo ye ba wo so wo aware ase unim de aware yete aburukyire mu awo na wotimi ye wo nua ba boni sɛ ya wo fata sɛ wo tena sase we so kye na ma consider one che asem we na da ho no e kasa kire nipa ba ye kan say omunim say e ye wotan ana say ye kom ne ye de abosom hunu na nipa da bi kan ma na obedi onim papa na wanye say Yesu kan bi o say wanya ma oni ano wanya ma me nana je de besia na say asapon e den na me say offer your sapon die say that busa nebusa ni ba ko say omoma the state barrier omama state barrier offer your sapon no fanya dey fanya dey so man the state barrier na enye fe no fanya dey ebusa ni ya sapon fanya state barrier oh say like na tin anim na like state barrier no anyambia no so obonyuma ba oman no wabonyuma ma obia tie no nyum that lumba so obia tie no nyum but that lumba ene udini ese harmony unu ana so de say ebony see man state barrier ono no oto nyuma aban why omomutu nyuma nyame mo state barrier won say ebrebi atwa mu no abatu obi nyum on na to ye na to ye fire sapon obi a oni oba obe kuna ma no state barrier ona na send them found David on pata I don't papa na sem e pena sem pa na fe adan na yiri complain ye no wa ma bonten ya meka se no yare no yare na oyare no the state barrier obi oyare o state barrier ne ho to no ma ne ko odom nche asori nyina e ko hye instruments bonwom when men defend na yire hwe me se that day alumba ne 60 years ne birthday our J Mike a sign ma me Akosua Serwaa Odo akona mu se lumba yinyasafo o ka se mosi Akosua Serwaa mo se me yira Akosua Serwaa matisika aware no na ekumi ontimi nye sa da o defend no ya sapon wo hoto kakra ma obeje Mike e beto onwom wo adum chedu ya sore wa ntimi anka nkyere wo yire se tiwa aden na me ne anwom na me ne wo bo na wo ne me yire di ntokwasa me yire a wo ye nsa no menye sa wa ntimi anya o state barrier na di otimi defend the yiri mpo ya man state barrier o basana na kawe dan kan fa ho sa e fa ho
Into the my family. There be me family. So this man Che MPP and then wo ho dia nko metim jama no. Se baumia and e kopa asem ma no koma no 1 billion. 1 billion ya ma me ko na. Se NDC fo bia ma ni sikada. NDC fo so na wo ndo man state barrier. I said that the Lumba Sakobo, you mind NPP for. Some people know what they are Lumba man state barrier. What do you say NDC for man feel Lumba? Akobo na do you Lumba na national dia wo ho na one be man state barrier. Obi am ba ma. So na dey be say be so that for what? Me anto aso da for na. O ya asoro nyum, o ya obi a woto asoro nyum a nyame nim wa, me nye te say ya asapon. Oh, papa nso dey say ko ya calm. Papa na me penasem. Yeah. Na no nyum ye me de. On se me ka se na ko hie yi ase kura da. Bai, ono wo yere neti. Ompena abo awuram. Kan nsem fa wo yere ho. Se nye wo na wo kan wo yere ho asem kire wo ompena be da time didi wo yere atem. Ye o meme bi wo ho mo fa mpena no mo kan mo yere mo nsem kire wo mpena fo. Wanti ba me ne wagya wale e na wo ne wo ko se tiwa age wo firi ni nsem na. Da bi ba mu hu se ma me na gu n'anim ase wo hu n'anim ase opetro mo hu wiase nyina hu se o yeto nyuma wo to nyina na wo da to twempena a wo mfa na ni hwe me hwe ma me tiri hu de ba antena ti asapon e ka so yiri tiri hu ni anyo we ho me before ni nyana me say na yiri ma me tiwa o on to say case ni ba ya o ba na de bi atiwa ya hwepe de bi atiwa ya hwepe eso hwe mi na mi sort ase na ni mi say ade ama me Akosua Serwaa Odo Broni ni se ma me bo life che Odo Broni bebre disi wajibi kunukura me me bo life fontim fa bia nkanta me ti sa tam se na ma me Akosua Serwaa ni sika ena sika nyina be di lumba ho a ka hu de ma me no be yeye ko ba te se atwa kanya ne se kum chacha edidi na tem no na kum chacha wanim kura no ma me ahore na ase koto agu te se wo wanim o kase tia ma me enso manfo hye da kama me picture shi na nim se ma me nani ma shi na no ko hu ni bi na ne kala te sei esi nyame betua obi aka 111 hye de university e ko mo ntwen samo mo mpa no kure na ya da se I don't cheche mu na se asem beba ya beto aso da kofo da se ne ko why iPhone na try say na black forward and na cheche e ko what I say e ba no team legal wife system dia mesremo men fa ma hakla good na black forward se no team legal wife o nyina ku team legal wife o nyina ebusu apeni mama Akosua Serwaa ku ba ku pe what I say mama Akosua be mpoma enua be ma ba ku pe na me last born yeah last ba ide ya anyi no na Yes was nigga so no se ne wo fa da if ye ni mu se bi ni ho kapoporo de ntese ye mo ma na sese right I for you me say agra nanka wo kan bibi me jaika wo be jaika